Dans la vallée luxuriante de Kumba, là où les collines semblaient danser avec les nuages et où les étoiles chuchotaient des secrets aux dormeurs, coulait une rivière autrefois si claire qu'elle reflétait le ciel comme un miroir. Cette rivière, appelée Ndié par les anciens, était la vie du village. Elle nourrissait les champs de mil et de sorgho, abreuvait les troupeaux, et portait les chansons des ancêtres dans son murmure incessant. Mais depuis plusieurs lunes, Ndié s'était affaiblie. Ses eaux, jadis généreuses, n'étaient plus qu'un filet boueux, et une ombre de désespoir s'était installée sur le village. Les récoltes jaunissaient, les enfants pleuraient de soif, et les rires s'étaient tus sous le grand baobab où les anciens se réunissaient. Awa, une jeune fille de 16 ans, vivait au cœur de ce village. Ses yeux brillaient comme des étoiles tombées dans la nuit, et son cœur était aussi vaste que l'horizon. Fille unique de sa mère, décédée trop tôt, Awa avait été élevée par sa grand-mère, Mame Diarra, la gardienne des histoires de Kumba. Mame Diarra, avec ses cheveux gris comme la cendre et ses yeux voilés par l'âge, connaissait chaque légende, chaque chant, chaque esprit qui habitait les arbres et les vents. Elle disait souvent, les histoires sont les racines d'un peuple. Sans elles, nous sommes comme des arbres sans terre. Chaque soir, les enfants du village s'asseyaient en cercle autour de Mame Diarra, leurs visages éclairés par le feu. Elle leur parlait des temps anciens, quand les lions dansaient avec les hommes, quand les étoiles guidaient les voyageurs égarés, et quand Ndié, la rivière, parlait au cœur pur. Mais ce soir-là, alors que la lune peignait le ciel d'une lueur argentée, Mame Diarra semblait plus grave. Elle fit signe à Awa de s'approcher. « Ma petite, murmura-t-elle, la rivière est malade. Elle ne chante plus parce que nous avons oublié de l'honorer. Dans mes rêves, les ancêtres m'ont dit qu'un cœur pur doit remonter jusqu'à sa source pour la guérir. Ce cœur, Awa, c'est le tien. » Awa sentit son souffle se couper. « Moi, grand-mère? Mais je ne suis pas forte, ni sage comme toi. Pourquoi moi ?» Mame Diarra posa une main ridée sur la joue d'Awa, ses doigts tremblants mais pleins de chaleur. « Les héros ne naissent pas avec des capes ou des épées, Awa. Ils naissent avec du courage. Et ton amour pour ce village est plus grand que les collines qui nous entourent. » Le lendemain, avant que le soleil ne caresse les toits de chaume, Awa prépara un baluchon avec du mil séché, une gourde d'eau, et un petit bracelet de perles que sa mère lui avait offert. Les villageois, rassemblés sur la place, la regardèrent partir. Certains murmuraient des prières, d'autres secouaient la tête, doutant qu'une jeune fille puisse réussir là où les anciens avaient échoué. Mais Awa, portée par les histoires de sa grand-mère, marcha d'un pas ferme vers la forêt. Le chemin vers la source de Ndié était un mystère. Les anciens disaient qu'il traversait des terres où les esprits dansaient dans l'ombre des arbres, où le vent portait des voix oubliées. Awa marcha pendant des heures, puis des jours. La forêt était dense, les branches griffaient ses bras, et les cris des oiseaux semblaient parfois se moquer d'elle. La nuit, elle s'enroulait dans une couverture légère, écoutant les bruits des créatures invisibles, son cœur battant comme un tambour. Elle se souvenait des paroles de Mame Diarra, « Quand tu as peur, chante. La musique apaise les esprits. » Alors, elle chantait les chansons de son enfance, celles que sa mère lui fredonnait, et la peur reculait comme une ombre sous le soleil. Au troisième jour, épuisée, les pieds meurtris par les pierres, Awa arriva dans une clairière où la rivière naissait. La source jaillissait d'une grotte tapissée de mousse, mais elle était presque étouffée par des rochers tombés des collines et des racines noueuses qui semblaient serrer la terre comme des doigts avides. Awa s'agenouilla près de l'eau, ses mains tremblantes caressant la surface. « Ô Ndié, mère de notre terre, » murmura-t-elle, « dis-moi comment te guérir. » À sa surprise, une voix douce, comme un ruissellement,
résonna dans la clairière. Enfant de Kumba, la rivière ne s'est pas tarie par hasard. Les tiens ont oublié de donner en retour. Ils ont pris mes eaux sans gratitude, sans respect. Libère ma source, mais surtout, ramène l'amour à ton peuple. Awa sentit des larmes couler sur ses joues. Elle comprit que ce voyage n'était pas seulement pour la rivière, mais pour le cœur de son village. Elle travailla sans relâche, déplaçant les rochers un à un. Ses mains saignaient, ses muscles criaient de douleur, mais chaque pierre ôtée semblait alléger son âme. Elle parlait à la rivière, lui promettant que son peuple apprendrait à l'aimer à nouveau. Lorsqu'elle dégagea la dernière racine, un jet d'eau claire jaillit, éclaboussant son visage de gouttelettes scintillantes. Ndié chantait à nouveau, son murmure redevenu une symphonie. Awa tomba à genoux, riant et pleurant à la fois, le cœur gonflé d'espoir. Mais la voix de la rivière résonna encore. Ton travail ne s'arrête pas ici. Porte mon message à ton peuple. Awa hocha la tête, déterminée. Elle ramassa une petite pierre lisse de la source, un talisman pour se souvenir, et reprit le chemin du retour. Le voyage fut plus léger, comme si la forêt elle-même la guidait. Les oiseaux semblaient chanter avec elle, et le vent caressait doucement ses joues. À son retour à Kumba, les villageois l'accueillirent avec des cris de joie. La rivière coulait à nouveau, plus forte, plus claire. Awa raconta son voyage, la voix de Ndié, et son message. Les villageois, émus, se réunirent sur les berges. Ils plantèrent des arbres pour protéger la rivière, firent des offrandes de mil et de fleurs, et dansèrent au son des tambours, promettant de ne plus jamais prendre sans gratitude. Les enfants chantaient, les anciens priaient, et Ndié semblait répondre, ses eaux scintillant sous le soleil. Quelques semaines plus tard, Mame Diarra, affaiblie par l'âge, s'éteignit paisiblement sous le baobab. Awa pleura, mais elle sentit la présence de sa grand-mère dans le vent, dans l'eau, dans les histoires qu'elle lui avait laissées. Elle prit sa place comme gardienne des récits, racontant l'histoire de Ndié à chaque nouvelle génération. Elle ajouta un chapitre à l'héritage de son peuple, celui d'une jeune fille ordinaire qui, par son courage et son amour, avait redonné vie à la terre. Et ainsi, la rivière ne cessa plus jamais de chanter, et Kumba prospéra, uni par l'amour et le respect.